bigger city, una ciudad fortificada. In other words, a strengthened city. En la mente. In the mind. Y ahí pueden estar los rechazos. And there one could be rejected. Ahí pueden estar las impresiones de un pasado. Many impressions from the past can be there. Entonces dice todo, destruyendo toda especulación. Destroying all speculation. Razonamientos, pensamientos. Reasoning thoughts. Altivos. Captive. Que se levantan contra el conocimiento de Dios, poniendo todo pensamiento en cautiverio. That are raised against all the thoughts of God, taking every thought in captive. Para la obediencia en Cristo. For the obedience in Christ. Entonces, estamos entrando en algo que es dentro de la mente. So we're talking about something within the mind. Dentro del alma y las emociones. Within the soul and the emotions. Entonces, esto dan una forma al temperamento. This gives a form to our attitudes. A los sentimientos. To our feelings. A la conducta de la gente. To our conduct, the way we carry ourselves. Entonces, si nosotros logramos desautorizar todo esto, if we deauthorize all these things, vamos a lograr then we will manage tener una naturaleza como Dios la quiere. To have a nature like the way God wants us to have our nature. Vea esta impresión. Look at this impression. En su mente usted puede captar diferentes pensamientos. In the mind, one can have many different thoughts. Dentro de esto podemos ver detalles interesantes. Within this, we can see interesting details. Al ver esto, when we see this, si hay calor, if there's heat, ¿te viene algún pensamiento? Does a thought come to your mind? Es una impresión. It's an impression. Estoy tratando de llevar el sentido. Y alguien puede decir, ¿cómo describe esto? How can one describe this? Me acuerdo cuando era joven. I remember when I was young. Aunque todavía lo soy, pero fue ya hace 30 años. About 30 years ago. Estaba aplicando por un trabajo. I was applying for a job. Y me dieron un examen de lógica. And they gave me a logical exam. Y solo me daban manchas. And they would just show me spots. Y me ponían a que dijera qué era la mancha. And they would ask me, what does this ¿Qué figura le vi a la mancha? What figure does this have? ¿Qué miraba ahí? What do you see in this? Y era un mensaje, era un examen para analizar parte de cómo estaba mi manera de pensar. It was to analyze the way of thinking was. Un cuadro que hay ahí. A picture as to what is there. Y que hay afuera. And what is outside. Es asociación. It's an association. Entonces empieza la mente a trabajar. So the mind therefore begins to work. Entonces aquí alguien podría decir, bueno, lo que es esto es agua. One can say, oh, this is water. Gracias. Podría decir alguien, no, eso está hablando de sed. Or one can say, no, this is talking about thirst. Y cada quien podría dar un pensamiento porque asocia una imagen. And we can each have a different thought with this image we're looking at. Calor, puede ser tiene hielo, pues está caliente. Or we can say it's hot, it's heat. Entonces uno puede asociar un temperamento. So you can associate o una a temperatura. Or a temperature. Y nosotros nos creamos cuando se plasmaron imágenes when images were given to us, con temperaturas. With different temperatures. Es decir, lo que estaba en el ambiente cuando sucedió. In other words, what surrounded us when things happened. Y depende de donde tú naciste. And it depends on where you were born. Pueden haberse grabado imágenes. Maybe images were recorded on you. Que están asociados con una temperatura, un ambiente. That have been associated with a certain ambiance. Un ambiente de peleas, de pleitos en el hogar. Of fighting at the homes. De desprecios, acusaciones. Of rejection, accusations. Y queda plasmado con algo, se asocia con and algo. These things get associated, then they're recorded in your mind. Por eso quiero tratar de darme a entender en cuanto a esto. I'm trying to give myself to understand here. Entonces, viene la idea. So the idea comes. Entonces, ¿cómo se origina una fortaleza? So how does a fortress originate? Primero empezó con una imagen. It started first with an image. Se captura una imagen. Image is captured. Y puede ser una palabra. And it could probably just be one word. Algo que te marcó. Something that marked you. Y dentro de eso te pueden haber marcado desconfianza, within that you could have given miedo, distrust, fear, temor, frustraciones y cantidad de cosas. Fear, many things. Y quedó dentro del banco de la memoria. Por And eso está diciendo Dios que quiere destruir eso. And this could stay in your memory bank. God wants to destroy that.
La palabra, la impresión oída, The word of the beginning here lleva pensamientos has thoughts y se asocia. and is associated. Por ejemplo, una silla. For instance, a chair. Alguien quiso hacer una silla en este modelo. Someone wanted to make a chair in this design. Fue una impresión. They had an impression. Luego empezó a asociar pensamientos. Then they began to Se associate their embarazó thought. de la idea Then he gave birth to his y lo thought, llevó al campo de la práctica. and then he actually built the chair. Había que soldar, había que tejer, había que darle estilo, había que darle forma, pero ya se había formado. Many things had to be done to build this chair, but it was a thought first. Son ideas These are ideas que agarraron cuerpo. that then grabbed form or a body. Entonces, un pensamiento puede ser llevado a cautiverio. A thought can be taken to captivity. Y esta es una artimaña de Satanás. This is a work from the devil. La Biblia habla de artimañas de Satanás. The Bible talks about the works of the devil. Entonces, aprovecha algo So the devil takes advantage of donde something, va a ser como un puente para con la persona and he's going to try to build a bridge with a person y donde va a poderlo afectar donde toda su vida, where he can be able to affect that person for the rest of their life, aún siendo creyente. even though they're a believer. Y eso es lo que Dios quiere quitar, And this is what God wants to take away. desarraigar todo aquello que le hace daño a uno He wants to take it away from the root, anything that harms, y darle una imagen, una forma semejante a él. and he wants to give it an image just like in his image. Entonces, ese pensamiento viene a ser una idea y la idea empieza a trabajar. So any thought first becomes an image, and then the image begins to work. Y esa idea es cautivada y será hablada. And that idea is then captivated and is then spoken about. Se ve la gente al espejo y tiene un problema de que se siente feo. One looks at himself Por in the un mirror ejemplo. and they feel ugly. Cuando se mira, dice, qué feo sos. When they look at it, they say, "You're so ugly." Hasta rompe el vidrio. The mirror breaks. Y viene arrastrando con la idea que es feo. And they have the idea that they're ugly. Te lo voy a decir en otras palabras. I'll say it to you in other words. Nadie te quiere. No one likes you. No one loves you. A nadie le caes bien. No one cares to be with you. Eres un estorbo en la casa. You're a stumbling block at home. Entonces empezó a quedar algo dentro del cerebro So that thought stays in the mind, que está creciendo. and that thought is growing. Y el plan del enemigo es que crezca. And this is the plan of the enemy, that thought Porque grows, se va a llenar de muchos pensamientos erróneos. because it's going to be filled of many wrong ideas. Y van a ser pensamientos destructivos. And they're going to be thoughts that are going to bring destruction. Entonces, la idea Therefore, the idea viene a ser tan poderosa. becomes then very powerful, strong. Poderosa. It becomes strong Porque lleva todo el poder en una palabra. because it takes all its power in one word. ¿Cuántos saben que la palabra de Dios es poderosa? How many know that God's word is Y dice powerful? la Biblia que Jesús dijo, mis palabras son espíritu. Jesus said, "My words are spirit." Pero hay palabras que no son de Dios But there are words that are definitely not y from que God. pueden estar contaminadas con espíritu And they can be contaminated with a spirit que no es de Dios. that is not on behalf of God. Entonces encontramos más tarde madres frustradas, So we find mothers who are frustrated, esposos frustrados, husbands who are frustrated, jóvenes que están llevando una vida frustrada en su juventud. young people that live a young, frustrated life. Entonces, todas las cosas empiezan con ideas. Everything begins with a thought. Un invento empezó con una idea. And an invention started with a thought. Una ropa empezó con una idea. Clothing we wear today. Un was just a micrófono thought. empezó con una A idea. microphone started as an idea. Un jardín empieza con una idea. A garden started as an Cómo idea. se acomoda la casa hasta empieza con una idea. How a house is formed also started with an idea. Usted que maneja computadora, You who use computers, sabe que la computadora es como algo así. you know how computers work. Le metes un montón de programas. You put many programs in it. Es como llevar un montón de equipaje y lo ponen en el salón. Esta es la computadora, la memoria de la computadora. It's like you have a lot of equipment. Imagine it. You put all the memory in the Agarra, computers. descargaron un camión y ponen un montón acá, ponen un poco allá, otro poco allá, otro poco allá, un montón de información. Much information is entered into this computer. Entonces cuando trabajas para ordenar tu disco, So when you work to lo organize que your hard hacen drive, otros programas es ordenar todo para agarrar buen espacio en el disco. and then the computer works so that it can organize your hard drive. Tú que tienes idea. You who use computers know what I'm talking about. En nuestra vida pusieron mucha información mal colocada. In our life, a lot of situation was not situated right. Y por eso dice el Señor que tenemos que tener la mente de Cristo. That's why the Lord says we need to have the mind of Christ.
Pero para eso hay que sacar todo lo que no sirve. But for this, we need to first take out everything that is not good. Todo aquello que vino a marcar una identidad incorrecta. Everything that came to mark an identity that was not correct. Entonces, estamos viendo acá algo interesante porque ese pensamiento viene a ser, vea, todas las cosas de la vida comienzan con ideas. See, everything in life starts with an idea. Pero aquí te voy a lanzar algo. Hay ideas visibles, There are visible ideas invisibles. and invisible ideas. Una impresión es algo que ves. An impression is something you see. Algo invisible es algo que se generó en la mente. Something visible that stayed in your Pero mind. también algo que se puede generar en la mente puede ser un dardo. But something also that can generate in your mind is a dart. En la Biblia dice que Dios nos da la armadura y el casco And the Bible says the Lord gives us a helmet for these darts. para que los dardos no nos hagan mella a so nosotros. that the darts cannot hit us. Pero algunos dardos sí nos hicieron daño. But some of these darts do cause us harm. La idea es una semilla dentro del cerebro. The idea is planting a seed within the brain. El cerebro trabaja con muchos archivos. The brain works with many archives. Y empieza la idea a trabajar dentro del cerebro. And the idea begins to develop within the brain. Es una semilla y la semilla al sembrar de alguna manera va a empezar a crecer. It's a seed, and once a seed is planted, eventually it's going to grow. Podemos considerarlo como un embarazo We can consider it therefore like a de pregnancy. ideas erróneas. A pregnancy of ideas that are not right. Y dentro de esto pueden haber cosas que te frustraron o actitudes de tu familia que te frustró. Within this can be things that frustrated you or attitudes from your family that frustrated you. Hasta sueños te pueden tirar un dardo. Or even dreams can bring darts to you. Por eso uno tiene que, dice, llevando todo pensamiento cautivo. This is why the Bible says that every thought needs to be held captive. Y la Biblia dice, escúchalo todo, retén lo bueno y desecha lo malo. The Bible says listen to everything and sustain what is good and throw away what is not good. Quiere decir que a mí me toca oír In other words, I need to listen. y lo que no me beneficia, And whatever doesn't benefit me, tengo que aprender a sacarlo y botarlo. I need to learn to be able to throw that away. Entonces me está diciendo el Señor que yo tengo que limpiar aún los pensamientos que retengo. So the Lord is telling me I need to be able to clean the thoughts that I sustain. Entonces una persona afectada So a person that's been affected con desprecio o con rechazo with some sort of rejection, viene y se casa con alguien, they now get married. pero como tiene problemas que fue rechazado o rechazada, They get married to a person. Remember, they have the problem of empieza rejection. a dar fruto lo que le sembraron. And now that thought that he had in his mind begins to give fruit. Inconscientemente o conscientemente empieza a rechazar. And one way or another, they also start to Hay gente reject. que no puede abrazar, There's people that can't just simply hug. gente que no recibió, no fue equipado a recibir el calor de alguien. They weren't equipped to receive the love, so therefore they Entonces can't give cuando it. alguien lo está abrazando, lo que hace es So when they're being hugged, they kind of reject that porque su alma fue dañada. because their soul was messed up. Entonces empieza a cultivarse la semilla Therefore, then the seed begins to cultivate. y se comienza cuando se dio una palabra que lo lleva a uno a varios pensamientos. This happened when a word was given and when many thoughts were Cuando alguien produced. está afanado, When somebody is hooked on está pensando muchas cosas. and they have many Pero thoughts. hay un nivel mayor cuando alguien tiene ansiedad. Or when a person has an anxiety, Toma su leche caliente y no se duerme. they drink their hot milk and they still Le can't da go to sleep. vuelta a la almohada y no se duerme. They're turning the pillow over, they still can't go to sleep. Se pasa a los pies de la cama porque piensa que es ya la figura de la cama y tampoco. They go to the other side of the bed and they Y still estaba can't. ahí pensar y pensar. One way or another, they're still stuck in their thoughts. Lo que tiene que hacer es parar de pensar. What they need to do is stop thinking. Y uno tiene que reprender toda ansiedad. And you need to rebuke all anxiety. Pero la ansiedad va asociado también con pensamientos. The anxiety is also associated with a thought. Entonces estamos hablando de un terreno muy interesante, We're talking about a territory that's very el interesting. terreno de la mente. The territory of the mind, that is. Entonces, estamos hablando que la semilla se cultiva, We're saying that the seed is cultivated. puede llevar varios pensamientos It can bring many thoughts. y más tarde esto se puede volver en un plan. And then this becomes a plan. Ya pensó The person thought, y dijo, esto es lo que voy a hacer. and they said, this is what I'm going to do. Y se formularon planes. And plans were developed. Y pueden haber buenos planes, And one can have good plans, pero si es algo cautivo es un mal plan. but if it's something captive, then it's a bad plan. La Biblia habla de un joven que estaba enfermo que quería violar a su hermana. The Bible talks about a young person that was sick to the Y point he la wanted Biblia dice to que rape his sister. trataba de ver cómo podía hacerle el daño. And he tried to see how he can rape his sister. Y estuvo pensando.
And he was building thoughts in y his se mind. asoció con otro amigo y el otro le dijo cómo hacerlo Then he hooked up with another friend and he told him how to do it. y terminó violando a su hermana. He Así dice ended la up Biblia. raping his sister. The Bible says this. Quiere decir que la idea creció In other words, it was first an idea that y grew, luego se rodeó de otros que le ayudan a que se incremente más el plan. then he surrounded himself by others that help him develop that Entonces thought. la Biblia, no la Biblia, un dicho dice las malas costumbres. The bad companies, ¿O cómo es? Ah, las malas compañías, vea usted. the bad companies ¿Echan a qué? Corrompen las buenas costumbres. corrupt the good customs. The Te Bible says asocias that. con personas que te pueden hundir más Or you could be with people that can bring you more to that thought, con tentaciones o pensamientos que habían en tu mente. with temptations that you already had in your Empezó algo mind. en tu corazón, It started in your heart. te asociaste con alguien que estaba peor, You got associated with somebody that was su in worse mente mal condition. trabajada, Their mind wasn't work well, y de ahí te lleva a los vicios, a la marihuana, a las drogas y muchas cosas, a and they buscar take bares y you to cuantas cosas. all these drugs and whatnot. Porque and la things. mente se va involucionando Because the mind is evolving, y se va enfermando más. and you begin to getting more sick in the mind. Ahora, cuando se ha cultivado, When it's been cultivated, puede formar una fortaleza. then it could form a fortress. La Biblia dice que nos ha dado armas poderosas para destrucción de The fortalezas. Bible says He's given us strong weapons for destruction of fortresses. Esas fortalezas son pensamientos cautivos, bien fuertes That adentro. fortress are evil thoughts in our minds. Ahí puede estar el desprecio, There you can have rejection, puede estar el temor, you can have fear, puede estar el miedo. you can be afraid. Hasta tú que eres creyente, Even though you're a believer, pensamiento dice, no, si tú no eres hijo, the thought can say you're not even tú a no son. eres hija de Dios. You're not a child of God. Cuando venga el Señor, tú no vienes. When the Lord comes, you ain't Y going. si tuvo problemas de rechazo, lo va a asociar con el Padre. And if they had a problem with rejection, No, they're going to think tampoco el even Padre me Christ is quiere, going to reject también them. Dios no me quiere, a mí nadie me quiere. He's going to think Christ doesn't love me, God doesn't love me, no one loves me. Y todo empieza en trabajos en la mente. And everything starts in the mind. Eso lo dice la Biblia. This is what the Bible says. Tal como la gente piensa, así es, dice la Biblia. As the man thinks, so is he, the Bible says. Entonces, sigamos, quiero adelantar, y la fortaleza puede crecer y llenarse de varias cosas. The fortress can grow and be filled of many things. Entonces, la fortaleza creada So therefore, the fortress that's developed es el pensamiento que tan fuerte, tan poderoso, is the thought that is strong, that is powerful, capaz de crear una ciudadela. that is willing to create a big city. Se dice ciudadela, junto, In other words, something that's joint, ciudadela. a great city. Eso es lo que describe una ciudad fortificada, In other words, a city that has a great fortress, donde ya hay varias fortalezas. where there's already many fortresses. Entonces, varios pensamientos fuertes ahí que So están there- marcando la identidad. So there are many thoughts there that bring the person's identity. Y si tú siendo joven And if you, being young, logras vencer esto, manage to conquer this, vas a tener una identidad correcta. you're going to have the right identity. Pero si no logras, But if you don't manage, quiere decir que no tienes una relación con Dios. that means you don't have a relationship with God. Porque el Señor dice que va a hacer todas las cosas nuevas. Because the Lord said He makes all things new. Entonces, si empiezas una relación con Dios, So if you begin a relationship with God, Él te va a dar la autoridad para vencer las fortalezas He will give you the authority to conquer the fortresses y darnos una identidad correcta. and give us the correct identity. ¿Qué es una ideología? What is an ideology? Quizás has oído esta palabra, ideología. Ideology. La ideología es el concepto de ideas This is the concept of different ideas que forman el temperamento de una persona, lo que él cree. that build or develop the character of a Y person. lo ha asociado con un montón de cosas buenas o malas. And it's associated with many things, be it good or bad. Me acuerdo cuando hablaba con un médico hace tiempo, un amigo, I remember a while ago I spoke with a doctor, y le estaba hablando de Dios, and I was speaking to him about God. pero él tenía muy plasmado But he was very well rooted in los his muchos thought, libros que había leído. many books that he had read. Yo fui un buen lector siendo joven. I used to study a lot when I was young. Un día leía un libro rápido, I would read a book in a day or two. 3 días, 3 days. desvelado y a leerlo. I would just read them quickly. Me había hecho una cultura de lectura. I made a habit of studying. Los hispanos tienden a ser famosos As Hispanics, we tend to be famous que no leen. for not reading.
Si usted mira, los americanos tienen una cultura de lectura, hasta cafeterías donde hay libros para ir a leer. The Americans, they tend to read. They even have shops where they could just have coffee and read. Quizás nosotros lo que hacemos le ponemos de almohada. We use the book as a pillow. Entonces, pero uno puede conocer mucho, You can have a lot of knowledge, pero no lo mucho que uno conoce but not the much that you know va a ser siempre correcto. is always going to be correct. Pero bien hacemos en conocer lo que Dios nos quiere enseñar. But we do well if we learn what God wants to teach us. Entonces, nos toca que identificar cuáles son esas ideas del principio. So we need to identify which are the ideas of the beginning. Por eso la necesidad de la consejería, la administración. This is why the necessity of the council administration. Entonces, veamos acá. Let's see here. Es importante identificar las ideas porque muchas de ellas fueron sembradas en nuestra infancia, It is important to identify the ideas. Many came in our youth, cuando eras niño. when you were a child. Y ahí pudo haber hasta trastoques sexuales, Maybe there was sexual problems as well, donde se trató de cambiar tu identidad sexual. where your sexual identity was trying to be changed as well. Pudo ser afectado por un familiar. You could have been affected by a family member. Todo esto puede haber pasado, muchas cosas en la infancia. All these things could have happened in your childhood. Entonces toca que identificar para lograr sacar esos problemas. So we need to identify these things to be able to take them out. La fortificación de un pensamiento The strength of a thought contrario es contrario que se está formando en la mente, is the contrary of what's being built in the mind. se está encerrando It's being enclosed, y afecta la vida. and therefore it affects our lives. Últimamente se oye de jóvenes que hacen tremendas matanzas en las escuelas. Lately, we hear about these young kids who are just killing Y se people in veían schools, cuerdos, se veían nerds, se veían muy buenos. and they seem to be very Pero well todo kids, esto lo venían trabajando en el problema de su mente. but they were working with the problems in their Porque mind habían fortalezas que se hicieron ciudadelas. because they had fortresses that became cities. Ahora, hay que ver dónde se encuentran encerradas las ideas falsas. We need to see where the wrong ideas are coming from. Porque si algo nos hace daño, seguimos hablando de lo que nos hizo daño. If something harm us, we continue to talk about what harmed us. De manera que aquel que está así To the point to that person that is in that condition seguirá creando ideas, will continue growing ideas, palabras, words donde lo llevan that will take them a una identidad de fracaso en la vida. to failures in their life. La diferencia, muy diferente a lo que hace un psicólogo. Different from what a psychologist does. El psicólogo siente a una persona y que hable y que se desahogue. The psychologist lets a person Pero no talk. puede entrar al problema del alma. He can't go to the root of the problem in the soul. ¿Quién conocerá el corazón? Dice Dios. Who shall know the heart, the Lord says. Y Jehová dice, yo. God says, I know it. Y nos dice, sobre todas las cosas guardadas, guarda tu corazón, It says, above all things you take care of your heart. porque de él emana la vida. Because from there produces life. Entonces, qué importante si uno anhela un buen futuro, It is important if we desire a good future, llegar a ser una buena madre, un buen padre, to desire to be a good parent, una persona próspera, a prosperous person. toca que trabajar con eso. One needs to work with this. Parte de la identidad de ser haragán, Part of the identity of being lazy, parte de la identidad de ser inconstante, a part of the identity of being inconsistent, parte de los malos hábitos. part of the bad habits. Las fortalezas se llevan a 3 niveles The fortress are taken to 3 levels, y trabajan en todo esto. and they work amongst all these things. Entonces, anulándolas, So we need to get rid of them vamos a lograr tener una identidad buena. so that we can have a good identity. Entonces, lo que quiere Dios es auxiliarnos What God wants to do is He wants to help us y eliminar lo que no sirve. and eliminate all that is not good. Hemos crecido con esas ideas, con esas fortalezas, con esas ciudadelas. We've grown with these ideas, thoughts, or Y eso cities, crea nuestra propia ideología. and this we develop our own thoughts, Y eso nos lleva a nuestra propia filosofía. and we also build our own philosophy. Definición de filosofía The definition of philosophy: significa ser amador de tu propia sabiduría. to be in love with one's own Tú wisdom. crees lo que tú piensas y lo que tú eres y lo que haces, y eso es lo bueno. You believe in everything that you do, that you say, and that's what's good. Y si han habido fortalezas, ideas erróneas, cautivas, And if there's been a wrong ideas or fortress in your mind, esa filosofía es errónea. that philosophy is wrong. Esa manera de vivir es errónea. That way of living is wrong. Entonces uno
La Biblia dice, no te hagas tú sabio en tus propios pensamientos. The Bible says, do not become wise in your own thoughts. Tienes que tener cuidado si son correctos. You need to make sure that they're right thoughts. Entonces, es decir que amas tanto a tus pensamientos In other words, you're so much in love with your own thoughts. que mantienes esa misma forma de pensar You maintain that same way of thinking. y a veces hay gente que no está dispuesto a cambiar. And sometimes there are people that are just not willing to change. Hay gente que ha marcado una identidad. There's people that mark an identity. ¿Cuántos se acuerdan de alguien que fue cristiano y se volvió famoso cantante de rock? How many remember a person that was Christian became a famous Christian singer? A famous rock singer now. De Tennessee. From Tennessee. There's many out there. Elvis. Ella puede decir porque pasó parte de ese tiempo. This is Elvis Presley apparently was Fue Christian. un creyente, He was a believer. era director del culto He was a choir director. y luego fue contratado por el mundo y se desvió. And then the world contracted him and he was Así taken empezó away. él. Ahora, pero no quiero hablar de él. We're not talking about him. Al día de hoy hay mucha gente que se viste como él en distintos lugares. Till today, there's still people trying to imitate him. Y hay lugares donde se juntan un montón en diferentes estilos, como se ponía la barba, como él se vestía. There's many places that do things in his memory. Dentro de ellos quedó marcada Within them was marked una identidad, se captó una imagen an identity, an image was marked. y quedó ahí una impresión. And the impression stayed there. Y esa impresión los llevó a desarrollar esa identidad. And that impression took them to develop Esa that identity. identidad es la filosofía que tienen. And that's the philosophy that they have. Están siendo lo que no son, They are being something that they're actually not. queriendo ser lo que alguien fue Wanting to be what someone was. y no están viviendo su propia vida. They're not living their own life. Nosotros somos únicos. We are unique. Dios no nos hizo iguales God did not make us all the y same. tenemos que disfrutar nuestra propia identidad. We need to enjoy our own identity. No ser esclavo de ninguna ideología. To not be a slave of any other one's thoughts. Entonces, hablando de esto, Talking about this, espero darme a entender porque estamos usando palabras un poquito así inusuales. I hope you're understanding the message. Podemos hablar que la ideología We can say that the ideology, está en el fondo de todas las logías. it's at the bottom of all the logics. Logías son pensamientos. These are also thoughts. Estamos diciendo que la idea crea tu ideología. The idea creates your ideology. Entonces, tú tienes tu propia forma de ser. Eso sería tu ideología. You have your own way of being. That's your ideology. Esa ideología puede estar estorbada por pensamientos cautivos And that could be wrong by the wrong thoughts. y están marcando una identidad. And it's marking an identity in you. Por eso toca que desautorizarlas. This is why they need to be deauthorized. Eso significa que la ideología In other words, this means the ideology es la fundación de lo que piensas, el fundamento. is the foundation of your thoughts. Y eso es tu vida. And that is your life. Lo que has guardado, lo que tú eres, cómo actúas. What you've taken care of, Y who you dentro are, de how eso you está act. gente nerviosa, From that, we see people who are nervous, gente inestable, people who are not gente established, insegura, insecure, porque todo eso está en el mapa de su vida. because that's all in the map of their life. Pero el Señor dijo, el Señor Jesús, But the Lord Jesus said que iba a hacer nuevas todas las cosas. that he was going to make new all things. Y Él sí puede hacerlo, sí And puede he can cambiar y do it. botar todo lo que no sirve. And he can destroy everything that is not good. Entonces, de nuestra propia ideología From my own ideology es que Dios quiere librarnos. is what the Lord wants to free Si us es from. que esa ideología es incorrecta. If that ideology is incorrect. Está diciendo Dios, mira, yo quiero quitarte todo lo que no sirve. God is saying, I want to take away from you everything that's not good. Y luego dijo Dios, toda planta que no sembró el Padre tiene que ser arrancada. God said every plant that was not planted by the Father will be taken away. Está hablando de semillas, In other words, it's talking about seeds de error que se sembraron. of error that was planted. Alguien hizo mal a alguien. Someone did wrong to another. Hay un dicho que llegan a decir, There's a saying, todos son iguales. they're all the same. Todos los hombres son iguales. All men are the same. Porque asoció algo, Because that person se associated quedó metido something with a thought. y luego lo aplicó a todos. And then she applies it to everyone. Y eso está metido dentro de la ideología. And that is within that person's ideology. Entonces nos toca que pensar como Cristo.
So therefore, we need to be thinking like Christ. Y para llegar a pensar como Cristo, And to be able to think like Christ, se nos tiene que meter la mente de Cristo en nosotros. we need to have the mind of Christ Las within palabras us, de Cristo. the words of Christ. La Biblia dice que no haya mancha en nosotros. The Bible says, let not bear any stain in us. Primera de Tesalonicenses First of Thessalonians 5:23, 5:23. que el Dios de paz May the Lord of peace santifique plenamente sanctify vuestro ser, your being, espíritu, spirit, alma, soul, cuerpo. and body. Somos tripartitos. We are in three forms. Ahora, las fortalezas The fortresses se lanzan y se dividen en tres conceptos are divided in three concepts. y van lanzados al espíritu, They go to the spirit, van lanzados al alma to the soul, y van lanzados al cuerpo. and to the body. Al grado que hay personas que heredaron la enfermedad de sus padres. To the point that some people inherit their parents' sickness. Hay médicamente hay enfermedades que son hereditarias. Medically, there are some sicknesses that Entonces, inherit. estamos hablando de pensamientos cautivos, semillas cautivas, aún de enfermedad que se trasladaron a los hijos. We're talking about seeds that were captive that were translated to our children. Entonces, a nosotros nos toca que vencer contra todo eso. So we need to be able to conquer all these things. Y Dios nos puede librar y nosotros parar ese programa And God can free us and we can stop that de program semillas de error. of the seeds of error. Entonces, dice que hay que mantenernos limpios It says we need to maintain en clean espíritu, alma, cuerpo, in spirit, body, and soul. y que se conserve sin manchas. And we need to be without El stain. mapa del cerebro The map of the brain está plasmado en manchas is planned in many stains. y las manchas pues son traumas And some of the stains can be traumas. y solamente el que puede llegar ahí es el Señor. Only the Lord can enter that. Ahora al alma también. He can also enter the soul. Entonces, es decir que todo eso necesitamos verlo In other words, we all need to see this para poder entender lo que Dios quiere hacer con nosotros. so that we can understand what it is God wants to do with us. Entonces, todo joven Every young person que en su juventud logra vencer that in their youth they manage to va a tener conquer, una identidad correcta. they're going to have the right identity. En mi juventud yo estaba tomando una ideología no correcta. In my youth, I had an ideology that was not right. Era ateo, I was an atheist. no creía en nada. I didn't believe in anything. Era huelguista. Era de los encapuchados de la universidad que salían a protestar. I will come out and make what's the word? Tenía amigos subversivos, guerrilleros. I had friends that were troublemakers. Yo estudiaba leyes. I studied laws. Entonces me estaba rodeando del ambiente, de la atmósfera que conlleva ser un abogado. So I was in the atmosphere that would take me eventually to try and become a lawyer. Y estaba creciendo dentro de mí cosas que no estaban bien. And things were growing within me, things that were not right. Y estaba adoptando una identidad que no estaba bien. And I was having an identity that was not right. De tal manera que atacaba yo con mi mente, con mi corazón, no que no estaba bien. I would attack things with my mind and my heart that were not right. Porque así estaba marcada mi mente. Because this is the way they were marked in my mind. Ese era el programa que tenía. That was the program that I had. Hasta que el Señor logró Until the Lord managed abrir brecha en mi corazón. to open gap in my heart. Se me abrieron los ojos y vi un mundo diferente. My eyes were open. I saw the world differently. Y empecé a entender muchas cosas. And therefore I began to understand many things. Y ciertamente hay cosas que son producto del pecado del hombre. And there are definitely things that are just a product of the sin of man. Yo decía que Dios era injusto I would think God was unjust. porque el mundo está como está. Why is the world the way it is? Sin embargo, pensaba que el hombre era inocente, I actually thought that man was innocent. pero el hombre es culpable de lo que hace. But man is guilty of his Y lo que actions. se siembra es lo que se cosecha. And whatever he reaps is what he's going to sow. Entonces, veamos que What he las sows. fortalezas tripartitas, We see that the different type of fortresses, ahora vemos que van en tres sectores. we see it in three different levels. Recordemos que pensamientos son semillas de ideas que quedaron plasmadas, Remember that thoughts are ideas that were planted in us, semillas de error seeds of error, y que quedan capturadas, that were captive. son sembradas y empiezan a desarrollarse, They were planted and begin to develop. dan a luz They give birth.
y se fue de la fortaleza. and then it becomes a fortress. Entonces podemos decir que hay semillas que afectan lo genético. So there are seeds that could affect the genetics. Eso es el cuerpo. That's the body. Algunos se nota a grandes rasgos quién es su papá, quién es su mamá Some you can see who their parents are just by looking at them or they're looking at their en el children. cuerpo. By their bodies. Es decir, el parentesco, In other words, the appearance, ¿verdad? Y la nariz que uno sacó, ¿verdad? the nose, Es herencia. it's inheritance. Quizás no sacó una nariz perfilada usted como quería, así con curvita y con... No, que le salió pachada como la mía. Or maybe you have your nose squashed like his. Esas son las herencias. These are inheritance. Tus lindos ojos azules son las herencias. Your beautiful blue eyes, they're inheritance. Aunque sean plásticos, ¿verdad? Even if they're not real. Es lo genético. This is genetics. Hay semillas ahí. There's seeds there. Pero también hay semillas en lo psicológico. But there are also seeds in the psychology. Es tu alma, This is now your soul, tus emociones, your emotions, cómo tú eres. how you are. Fíjese usted que a veces hay madres que son bien shy. Sometimes there are moms that are very shy. Tienen mucho... No, tímidas. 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 Y mira a su hija, They see their daughter, la misma cosa. and she's the same thing. O igual que el papá. Or just like the dad. Entonces ahí vienen las semillas And one can see that there are seeds donde pueden ser fortalezas that could become y se pueden fortresses. volver ciudades. And they become cities. Entonces no es que usted haya llegado tarde a la repartición de ojos, It's not that you got late to the eye no que viene un partitions. programa There's simply a program y que se va a desarrollar dentro de ti. that's going to develop Entonces within you. estaban las fortalezas que también habla de lo ambiental And there are fortresses also about the surroundings. y lo ambiental afecta a lo espiritual. And this affects the spiritual. ¿Dónde naciste? Where were you born? ¿Cuál era la atmósfera donde naciste, donde vivías? What was the atmosphere where you were born, where you lived? ¿Cuál era el espíritu que se movía ahí? What spirit moved there? De contiendas, de pleitos, parecía el viejo oeste, ¡pah, pah! It was like the Wild West. Balazos, Shots all over the plomazos, place. sale a esconderse debajo de la cama. Se formó una cultura And there was a culture being developed. y esa cultura hace una manera de vivir. And that culture becomes a lifestyle. Y luego vienes a este país, Then you come to this country. algunos entran por la línea correcta, Some come in the right way. otros por la línea no supervisada. The other ones to the way that they're not supervised. Pero hay pensamientos. But they're thoughts. De repente viene un sueño y sueña que está en su país A dream comes and you're thinking you're back y home. en el sueño está protestando, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? And in your dream you're thinking, what happened? What happened? Y cuando despierta está en su cama y acá. And when you wake up, you're in Ay, your bed in gracias a here. Dios, dice. Oh, thank you, Lord. ¿Qué pasó? Hay semillas ahí There are seeds there de temor de ser of fear of being deported. devuelto. Muy bien, pero estoy hablando para que tú empieces a tratar de entenderme lo que yo entiendo. I want you to try to understand what it is I'm understanding here. Entonces, está la fortaleza en lo genético. So there's a fortress in the genetics. La Biblia dice ahí en hebreo, no habéis resistido The Bible says todavía you have not resisted yet hasta llegar a la sangre. to the point of blood. Y en la sangre está lo genético. And in the blood, there's the genetics. En vuestra lucha contra el pecado, Within your struggle with sin. está diciendo que hay una lucha en la sangre, In other words, they're saying there's a struggle in the blood, en lo genético. in the genetics. Cristo vino Christ came con una sangre única. with a unique blood. Entonces nuestra victoria en lo genético So therefore, our victory in the genetics es la sangre de Cristo is the Jesús, blood of Christ Jesus. Amen. porque es sangre perfecta. Because that's the only perfect blood. Entonces dijo el Señor, Therefore, the Lord said, bebed mi sangre drink my y blood comed mi cuerpo, and eat my body. y así tendréis vida en abundancia. And like this, you'll have abundant life. Así tendréis vida eterna. You have eternal life. Está diciendo que
La nueva identidad nos la está dando Dios por su sacrificio. In other words, the new identity is being given to us by Christ in his Cuando sacrifice. participas de la comunión con Cristo, When you participate in the communion with Christ, su cuerpo y su sangre, his body, his blood, está hablando de tomar una genética diferente. it's saying that you're now taking a different genetic. Y empieza él a decirte, aprende de mí que soy manso y And humilde. he says, learn from me, for I am humble. Y empieza a enseñarte cómo debes de vivir And it tells you how you should live. para que cambie. Si cambia tu manera de pensar, If you change your way of thinking, cambiará tu manera de vivir. you will change your lifestyle. Pero si no cambia tu manera de pensar, But if you don't change your way of thinking, eres esclavo de tus pensamientos y eso vives. then you're a slave of your thoughts, and that's how you're living. Ahora, yo tengo que avanzar. Mira, el tiempo, ni he explicado todo, yo llevo 42 minutos. Está otra fortaleza, entonces hablando en lo psicológico. There's another fortress talking about the psychology. Romanos 12:2. Romans 12:2. No te amoldes a los usos y a las costumbres propias de este mundo. Do not get accustomed to the ways of this world. Quiere decir que uno puede hacer un molde de lo que hace la gente de afuera, In other words, you can get accustomed to what people outside como do, vive la demás gente. how people of the world live. Entonces está diciendo Dios en su palabra, antes bien procura, So God says His word, manage, y ahí está un mensaje, and que here's a vuestra message. mente, In your mind, está hablando de mente, donde está tu alma y tus emociones, it's talking about your mind, where your soul and your emotions are. se renueve, Let it be renewed. se haga nueva, Let it become new. que sea renovada y opere la transformación de vuestra personalidad. That it be renewed and your personality be transformed. Entonces, cuando es renovada la mente, So when your mind is renewed, tienes como resultado cambio de personalidad. then your personality changes. Y dentro de eso está tu alma, Within that is your soul, tus sentimientos. your feelings. Encontramos a Moisés, que era un hombre violento, We see Moses, he was a violent man. y Dios lo trabajó, God worked him, renovó su mente, renewed his mind. y luego dice que era el hombre más manso en la tierra. It then says he became the most humble man on earth. Entonces hubo un cambio. There was a change in him. Entonces Dios puede sacarnos de lo más bajo So God can take us from the lowest level y hacernos diferente. and make us different. Ahora está lo ambiental, Now we see the surroundings. donde naciste. Where were you born? Y la Biblia habla en Ezequiel 16, 3 al 4. The Bible talks in the book of Ezekiel. Y dile, así dice el Señor a Jerusalén, It says, go and tell Jerusalem, and so says the Lord, tu origen y tu nacimiento. your origin and your birth, Eres de la tierra del cananeo. you are from the land of the Canaanite. Está identificando a la persona He is identifying the person con un pueblo, with a city, con una cultura. with a culture. Y eso afecta su identidad. And that affects their identity. Pero por eso ahora dice, ahora tú This is saying, now ya no eres como lo que eres ahora. you are no longer like what you were now. Tú eres un conciudadano de los cielos. You are now a citizen of heaven. Dios está plasmando una identidad celestial God is giving you a celestial identity para anular lo terrenal, to be able to destroy the earthly, para que se pueda andar en una nueva vida diferente. so that it can be given a new life, a different life. Entonces está hablando cananeo, It's talking about the Canaanites, tu padre era morreo y tu madre era etea. and your mother was a Hittite. Y cuando naciste, And when you were born, no voy a decir nacieron todas las flores. not all the flowers were born. No, no dice así. It's not what it says. Cuando tú naciste, When you were born, no fue cortado el cordón umbilical. the umbilical cord was not cut. Y el cordón umbilical, toques aquí, es el ombliguito, And this is the umbilical cord donde te alimentaron con sangre where you were fed with blood y te formaron. and you were formed. Y ahí te formaste. And that's where you were formed. Y también recibiste las herencias. And you also received inheritance. Entonces hay personas que están atadas So there are people that are al bounded pasado de las herencias familiares. to the past of family inheritances. Y dentro de eso están las maldiciones. Within this, we find curses. Y se puede hablar de muchas cosas. And there are so many things to talk Pero about. no es el tema, porque ya se nos está acabando el tiempo. Entonces nos toca que trabajar y desautorizar las fortalezas. So we need to work and deauthorize fortresses. Y eso está dentro de uno. And that is within us. Pero Dios quiere ayudarnos. God wants to help us. Entonces nos toca que vencer la fortaleza genética. So we need to conquer the genetic fortress.
Juan 6:53, The book of John 6:53. y Jesús dijo, And Jesus said, les aseguro I assure you que si ustedes comen la carne that if you eat the flesh del hombre, del Hijo del Hombre, of the Son of Man y beben su sangre, and drink his blood, si no lo hacen no tendrán vida, if you don't do this, you will not have life. pero el que come la carne, But he who eats the flesh, bebe la sangre, drinks the blood, tiene vida eterna, will have eternal life. y yo lo voy a resucitar en el último día, I will resurrect them in the last days, porque mi carne es verdadera comida because my flesh is true y mi food sangre es verdadera bebida. and my blood is true El drink. que come mi carne y bebe mi sangre Whoever eats my flesh and drinks my blood va a vivir unido a mí, will live united to me, y yo vivo unido a él. and I will also be united to him. Ahora, comer la carne Now, to eat the flesh es comerse la palabra, is to eat the word, es comerse el cordero. to eat the lamb. Nosotros nos llenamos de muchas cosas, hasta de novelas, We're full of many things, pero series, desconocemos lo que es de Dios. but we have to acknowledge what is from God. Dichoso aquel que guarda la buena palabra, Blessed the one who saves the porque good dice, word. él envía su palabra It says he sends his word, y va a cumplir el propósito por lo cual la envió. and his word should fulfill the purpose for which it was sent. Ese resultado es en nosotros, That result is within el us. cambio. That's the change. Y la sangre And the blood, nos está hablando del pacto, it's talking about a pact, nos está hablando de la alegría, del gozo, the joy, the happiness, una nueva naturaleza. a new nature. Entonces, sigamos viendo acá. Entonces es vencer las fortalezas de la genética. It's to be able to conquer the fortress of the genetics. Lo genético, The genetics, esta primera fortaleza es el factor que afecta el físico y tu cuerpo. this is the first factor that affects the physical appearance in your body. De tal manera que Él nos ofrece un cuerpo eterno, The Lord offers us an un eternal cuerpo body, inmortal. an immortal body. Entonces, esto viene a afectar So this comes to nuestra affect manera de vivir. our lifestyle. No te alimentas bien porque traes una información genética mala. You're not well fed because you bring information of Hay genetics that gente is que wrong. no duerme bien porque trae una herencia genética mala. There are people that don't sleep well because the Trae inheritance they have programas is de not right. desorden en su vida. They have the wrong programs in their lives. No reposas You don't rest porque traes la información genética. because of the information you bring in your genetics. Entonces nos toca que habilitar lo que es de Dios para nuestra vida. So we need to be active the things of God for our lives. No te ejercitas You don't exercise or porque put to work. traes información genética. You don't put to work things because you bring this wrong Hay cosas information. que se hicieron por disciplina There are things that were done due to discipline y pueden ser trasladadas de generación a generación. that could be handed down from generation to generation. Pero hay cosas que no. But there are things that are not. Entonces nos surge a nosotros tomar lo que es de Dios So it is up to us to take para what is on vencer behalf of eso God, que está internamente estorbando. to be able to conquer those things that are being a stumbling block to Nos us. toca que vencer la fortaleza de lo psicológico. We need to conquer the fortress of the what's No imites psychology. la conducta de las costumbres de este mundo. Do not imitate the customs or the ways of this world. Dejen que Dios los transforme Let God transform you en personas nuevas. in new people. Está hablando de la transformación This is talking about the transformation y que cambie la manera de pensar. and that you change your way of thinking Entonces, para que seamos renovados, so that we can be renewed. nuestra manera de pensar tiene que cambiar. Our way of thinking has to change. Veníamos con pensamientos negativos, We had negative thoughts con una vida de frustración, with a life of frustration, con una vida con conflictos emocionales, a life with emotional conflicts, rechazos, desprecios, rejections, desprecio, despises, inseguridades insecurities, o un alto concepto de uno mismo, or maybe you thought much of yourself altivez. and you were too bold. Hay muchas cosas que pueden estar ahí trabajando. There are things that could be there working. Pero dice el Señor But the de Lord que says nos podemos transformar, that we can be transformed. transformers, We can be like transformers, personas nuevas new people que pueden cambiar. that can change. Lo importante es que cambie tu manera de pensar. The important thing is that we change our way of Y si thinking. lo logras hacer, And if you manage to do this, entonces aprenderás a conocer la voluntad de Dios, then you will learn the will of God,
qué es lo que Dios quiere contigo. What is it that God wants with Y you? la voluntad de Dios es buena, agradable y perfecta. The will of God is good. It's Entonces me perfect. conviene. It's pleasing. It's to Me my conviene. convenience. Me conviene tener paz en mi alma, It's to my tranquilidad. benefit to have peace in my soul. Que puedas acostarte, dormir en paz, That you can sleep in peace sin tener temor de ser estorbado por el mal. without having any fear of being disturbed by evil. Y dice Dios, y en paz te acostarás y en paz te And levantarás. the Lord says you should go to bed in peace and wake up in peace. Por eso yo le digo a la gente, en paz descanse. This is why I tell people rest in peace. Aunque no les gusta, pero bueno, They don't like it, but oh well. es la verdad. It's the truth. Que podamos tener una mentalidad de paz. That we can have thoughts of peace. Entonces, necesitamos ver que en lo psicológico, We need to look at that tu side, alma at our soul. trata con el sistema de pensamientos It's the system of our thoughts que van a trabajar en tus emociones. that are going to work our emotions. Y ahí está la condición de tu alma. And from there we see the condition of our soul. Dios dice que en tu alma están los pensamientos, las emociones. God says in your soul are your thoughts, your emotions. Y nos toca que renovarlas. And we need to renew them. Entonces sí vale la pena meternos con Dios. So it's worthwhile to make sure we live a life with God. Hermana dama, Sister, puede el hogar cambiar a mejor, your home can change for better a la manera que tu vida cambia. in accordance to your life changing. Todo lo que cambie en tu vida va a obrar para bien para otros. Everything that changes in your life is going to affect others for good. Uno que es varón, Men, si Dios transforma, if God transforms us, si Dios nos auxilia, if God helps us, va a beneficiar a los nuestros. it will benefit our own. Si hubiera seguido en el tipo de vida que tenía cuando era joven, If I continued the lifestyle I had when I was young, para empezar ya no viviera. maybe I wouldn't even be alive anymore. Muchos contemporáneos ya no existen, jóvenes de mí, que yo tuve de compañeros. Many friends I had in the world are no longer alive. Mi ruta no era la ruta correcta. I wasn't in the right path. Temprana edad era borracho, At a young age, I was a drunk. ya estaba empezando a entrar al mundo de las drogas, I was beginning to enter into the world of drugs. transero, I was a trickster. vida de joven. This is the life I had as a young person. Pero gracias a Dios que me alcanzó el Señor en el camino. But thank God that He reached me in the path. Eso Amen. marcó la ruta diferente. Took a different route. Y es lo que puede marcar una ruta diferente el Señor. And that is what can mark a different route in God. Cuando yo veo mi pasado, When I see my past, veo mi familia pasada, I see my family in the past. doy gracias a Dios que ahora muchos de los de la familia son creyentes. I give thanks to God that many in my family are believers. Pero en aquella época no. But back in those days, that wasn't the case. Ya llegó mi hermano, llegó mi mamá. Bueno, gracias a Dios My por todo. brother, my sister, my mom, they're okay. Una vida diferente, They're okay. A different life. diferente totalmente. Ahora, lo psicológico The psychology implica tu mente implies your mind. y como consecuencia lo almático de tu alma, And as a consequence, lo your soul. anímico. Your soul. Cuando habla de ánima, When the word talks about anima, está hablando de alma. in other words, it's talking about your soul. Y en el alma And in your soul están tus emociones. are your emotions. Y tus emociones And your emotions identifican quién eres. will identify who you are. Si eres o eres calmado, depende cómo esté trabajada tu vida. If you're short-tempered or you're Moisés era calm violento, or you're violent, de temperamento, así como Coca-Cola sacudida, rápido you're like a Coke that's shaken, pero Dios lo trabajó. but God can work it. Entonces hay cosas que están provocadas en nuestra manera de pensar So there are things that are provoked in our way of thinking, y Dios nos puede cambiar. and God can change us. Nuestras emociones las puede poner de una manera correcta Our emotions can be guided in the right y path, anular semillas que se volvieron fortalezas. and seeds that became a fortress could be taken away, Impresiones que quedaron en nuestra mente. and impressions that were left in our thoughts. Por eso es importante This is why it is important poner nuestra vida en el Señor. to put our life in the Lord. Hay personas que quieren vencer los problemas que tienen, pero no pueden. There are people that want to conquer the problems they have, but they can't Y es porque no tienen una relación con Dios y son esclavos de fortalezas. because they don't have a relationship with God. They're slaves of fortresses. Por eso el Señor dijo que el plato, This is why the Lord said that the ¿cuál plates, es el estilo de lavar los platos del Señor? how do you wash the plates in the Lord?
¿Cómo dijo que había que lavarlos? How did he say you need to wash it? Digo, Señor, que el estilacho correcto The style within the Lord es limpiar el plato por dentro is to clean the plate from within y inside luego se limpia por fuera. and then outside. Entonces, si nosotros le damos lugar a que Dios nos limpie por dentro, So if we let the Lord clean us inside, afuera se van a evidenciar los cambios then outside the changes are going to be evident. y vamos a vernos diferentes, And we're going to seem different. diferentes. We're going to seem different. No sé si me está entendiendo. I hope you're understanding. Yo sí me entiendo. I understand myself. Bueno, espero que me esté dando a entender. I hope you're understanding the message. Vencer la fortaleza de lo ambiental. To be able to conquer the fortress of the surroundings. El ambiente donde naciste, te The creaste. surrounding in which you were born, where you were raised. Me acuerdo que tenía un amigo I remember I had a friend. bien borracho. He was a drunk. Siempre, fin de semana era borrachera. Always, the weekends, he was always drunk. Y algunas veces lo acompañé. And sometimes Ah, I went oye. with him. Pero se ponía al final a llorar. But then he ended up crying. Y le gustaba marcar una canción de traición. And he would like to sing or put a song on Que lo habían abandonado, que no sé qué. where he was left. Y un día yo en mi consciente, que no estaba tan borracho, And one time that I wasn't that drunk. yo le dije, mira vos, pero si vos no sos casado, And I said, dude, you're not even married. estás sudando calentura ajena porque no estás casado y estás llorando que te dejaron en nada. Y cuando yo sabía que se marcaba esa canción, pedía más bebidas. I said, you were sweating things that you had nothing to do with. And Tenía problemas he had problems in y his soul. tenía plasmada And he was put in his mind, una imagen en su mente. an image was put in his mind. Lo lindo es de que Dios puede limpiarnos la mente de todo lo que es basura God can change our mind from all garbage y hacernos nuevas criaturas. and make us new creations. Eso solo se alcanza en Dios. That is only managing God. Ahora, hay cosas muy interesantes. They are interesting things. Cuando estoy hablando de lo ambiental, When I'm talking about the surroundings, estoy recalcando dónde se desarrolló tu niñez. I am talking about where your childhood was Y developed. ahí pueden haberse formado fortalezas And fortresses could have been en lo developed from there. ambiental. In the surroundings. Entonces, si la policía llegaba cada rato a tu casa, So if the cops would go continuously to your house, cuando miras la policía te piensas, when you see the cops, you're all nervous. y solo pasó al lado, And they were just passing by porque viene una asociación because you have an association de lo ambiental. with the surroundings. Entonces son niveles donde afecta. So these are levels where it's being Para darme a affected entender, so that you understand, estoy hablando de tu cuerpo, talking about your body, estoy hablando del alma your soul, y estoy hablando del espíritu. and your spirit. Sin embargo, estoy utilizando palabras que asocian los tres niveles. I'm using words that are being associated with these three levels. Y en el caso de esto es lo ambiental. And a case of this is also the surroundings. ¿Dónde creciste? Where were you born? Where were you raised? Mire, yo crecí donde crecieron todas las flores. I was raised amongst all Pues flowers. gloria a Dios, ¿verdad? Qué bueno. Praise God for that. Pero, ¿y si no fue así? But what if that wasn't your case? Entonces, es donde se dio la atmósfera de tu crecimiento y eso tiene un espíritu ambiental. It's how was the atmosphere where you were being raised? Es decir, hay gente que vive acá, So there are people who live here, pero vive con el estilacho de su país, but they live like if they're back home porque viene arrastrando lo ambiental para acá. because they drag their surroundings here. Entonces tenemos nosotros que ser sanados en ese estilo, So we need to heal ourselves from this lifestyle, esa antigua manera de vivir. that old way of living. Y no cambia, puede ser un espíritu de ambiente que está presente en la vida de la persona, And they don't change. It could be a spirit that's present in their que lo life sigue. that is following them. Cada ambiente tiene un espíritu Every surrounding has a spirit, y es el espíritu del clima, and it's the spirit of the climate, la temperatura donde uno se creó, the temperature amongst la which we were raised, atmósfera donde uno se creó the atmosphere of where we were raised. y hasta a veces sueña cosas del pasado. And sometimes you're dreaming things of the Y ya past pasaron, pero vienen a la mente in the past, but they come to your mind porque están las semillas ahí because the seed is there, y se despiertan and they're awakened, y se asocian. and they're associated. Entonces el Señor al renovar nuestra mente And when the Lord renews our mind, nos va a auxiliar con todo esto. He's going to help us with all these things. Entonces estamos hablando que ahí hay un clima familiar. So we're saying there's a family climate. ¿Cómo era la atmósfera con tu familia? How was the atmosphere with your family?
Entonces, a veces se casa una joven Sometimes a young lady gets married y dice, pero mi papá no era así. and she says, but my father wasn't Y like no se that. está casando con su papá. Well, she's not marrying her father. Es con un joven, una identidad que hay que empezar a formar. She's marrying someone else with a different identity. O el joven le dice a la jovencita, es que mi mamá no era así. Or the young male says to her wife, Y my ahí mother dice, es wasn't que like mi that. mamá cocinaba de otra Oh, manera. my mom used to cook this way. No se casó con la mamá. Well, he didn't marry his mom. Por eso hay un ambiente que se viene arrastrando. So there's an atmosphere that's being dragged. Quizás a la joven ahora se le quema el agua. Maybe the young girl Es que está now burns empezando everything. sus tanes. Well, she's just starting. Ahora. También viene el clima espiritual. There's also a spiritual climate. ¿En qué creía tu familia? ¿En qué se movía la fe donde vivías? What faith were you raised upon? ¿Viviste en un mundo de maldiciones donde maldecían? Did you live in a world of curses where there was Es la atmósfera donde continuously bad? viviste. That's the atmosphere you were raised on. Y que puede llegar a formar fortalezas. That could also develop Estamos fortresses. hablando del clima religioso. This is about the religious climate. Y esto produce un sistema de pensamientos. This produces a system of thoughts. Puede formar un sistema de idolatría It could form a system of creada idolatry desde allá. created from back then. Tipo de cosas que se hacen por lo que vieron. Things that are done because of things they saw. Quedaron impresas las imágenes. The images were impregnated in them. Y es lo que Dios quiere trabajar con nosotros. And this is what God wants to work with us. Ok, ya me quedan, déjeme ver, 2 slides. Hay que derribar las fortalezas. We need to break the fortresses. La fortaleza es el lugar de protección que tiene el enemigo contra nosotros. The fortress is the protection Es that decir, the es enemy has donde against us. el Satanás tiene una artimaña. So the devil has a Y trick, ahí lanza los dardos de sabe que es terreno que fue dañado. and from there he throws his darts because he knows the person Y can si be es hurt. de temor y lanzó el dardo rápido nosotros. If it's fear, he'll take a dart Porque hay una semilla. because there's a seed there, Palabras or a certain word que quedaron ahí sembradas. that were left planted. Imágenes. Images. Ahora, hay pensamientos que son contrarios que están guardados ahí. There are thoughts that are contrary that are being also stored there. Ideas, planes, I- proyectos Ideas, plans, projects que están contra nosotros. that are against us. Hasta pensar que se blasfema contra Dios. Even to think that one can Dice, blaspheme no, es against que yo God. fallé a Dios, y la gente no sabe exactamente qué es blasfemar contra Dios. And people don't really understand what it is to Pero blaspheme el against enemigo God. las hace pensar que hablaron y que blasfemaron contra Dios. There are people who think that they have blasphemed Son- against God. entonces son pensamientos que nos hacen a guerra. So these are thoughts that make Para war que to no us, nos realicemos, no logremos salir adelante. so that we do not manage to move forward. Fortalezas de Satanás. Satanás protege y trata de garantizar esa influencia, ese dominio. The enemy tries to influence here. Por eso dijo Jesús, This is why Jesus said, ahí viene Satanás there comes the devil, y él no tiene parte and he has no part en mí. in me. Es decir, no tengo nada que le pertenezca a él. In other words, I have nothing that belongs to him. Y luego dice, escudriñense, Then it says, check yourself. porque no sea que dentro de ustedes tengan tinieblas. Make sure that within you there is no darkness. Entonces pueden haber áreas afectadas. So there can be affected areas in us. Bueno, yo ya termino, que ya se me fue el tiempo. Las fortalezas fueron puestas desde antes de venir Cristo, ha sido artimaña de Satanás. The fortresses have been around for a long time before Christ. En la humanidad es una guerra contra todos. It's a war against everybody in the El world. creyente debe derribar las fortalezas. The believer should destroy the fortresses. Lo dice el Señor. The Lord says it. Si no se derriban poco a poco, poco se ha cambiado If they have not broken, very little has changed. en la vida como creyente. In the life as a believer, Y surgirán las batallas contra una vida limitada and the battles will begin with a life with much y limits, se van a dar ciclos de derrota and then cycles of o ciclos de destruction will come. enfermedad. Pasó algo y de aquí a los 5 o 4 meses se vuelve a repetir y ya pasa el trecho y se vuelve a repetir porque trabaja por ciclos. Things continue to happen because these things happen as cycles. Esto puede ser emocional, It could be emotional. puede afectar, depende de lo que haya sido afectado, It depends on where the person was affected. o una idea de temor o una idea de inseguridad. An idea of fear and security. Entonces Dios quiere que tengas como joven una alma sana So God wants you as a young person to have a soul that's healthy y que estés bien. and that you be well. Entonces está diciendo Dios que nos ha dado autoridad So the Lord is saying He's given us authority, y concluyo ahí. and I'll finish here.
Dice, yo pongo palabras en tus labios. It says, I put word in your lips, Está hablando a los ministros, a los enviados. talking to the ministers, the ones who are sent, Y te doy plena autoridad sobre reinos, and I give you authority over kingdoms, sobre naciones. over nations. Pero dice aquí para arrancar y derribar. It now says here for what? So that you can Y habíamos destroy hablado or que take una out from the root. ciudadela es un reino, Now we're saying this was a kingdom que hay que arrancarla, that has to be ripped que hay apart, que removerla, que hay que that has to destruirla, be destroyed, taken away. que hay que derribar lo que se ha levantado, el edificio levantado, You need to break down what has been built para up luego construir y plantar. to be able to now again be Y able eso to es lo que develop. Dios quiere hacer con nosotros, auxiliarnos a vivir de una manera correcta. This is what God wants to do with us to help us to live in a manner Yo that te is invito a correct. ponerte de pie y al tiempo se me fue. I invite you to stand to your feet. Por eso nos toca que identificar los pensamientos This is why we need to identify the thoughts y pedirle al Señor que nos auxilie and ask the Lord that He help us para que podamos disfrutar una vida correcta, so that we can enjoy a lifestyle that is correct, con pensamientos correctos, with thoughts that are correct, con un estilo de vida no de derrota, with a lifestyle of no not de destruction, esclavitud. not of slavery. Conoceréis la verdad And you should know the truth, y la verdad te hace libre. and the truth will make you free. Quiero orar. I like to pray. ¿Quieres presentarte tú delante de Dios? Pon tu mano arriba. If you want to present yourself before the Lord, put your hands Padre, up. en el nombre de Cristo, Father, in the name of Christ, yo vengo rogando I come praying que tú te glorifiques en la vida de cada hombre, that you glorify yourself in the de life of cada every mujer, man, every woman, de cada joven, of every young person, de cada dama. of every female. Y te vengo rogando que me ayudes, And I ask that you help me, Señor, que se desarraiguen todas esas ideas incorrectas, Lord, take away from its roots all the evil thoughts, que se derribe toda fortaleza que se haya implantado, that every fortress be destroyed that has been planted, toda ciudadela, every large city, ciudad armada, every large city that is sea armed, destruida, Señor. Lord, let it be destroyed. Vengo rogando que la sangre preciosa del Cordero I pray that the precious blood of the Lamb sea rociada sobre nuestra mente, nuestra alma, nuestro ser, be sprinkled over our mind, our soul, our spirit, llevando todo pensamiento